ນະ ໂອ ຈ່າຍເລີ ເລີ ຈ່າຍຕອກເກຕໍ່ເລີ ປະເຊເຊ ຈ່າຍເລີ ຕ້ອງລະມີເດີ ເຊຊິຈົງດາເລີ ກຸນເຈົ້າ ປະຕໍ່ ປັນຕໍ່ເດີ ຈ່າຍລຽກປຶ້ນໆເດີນະຊາ. ໂອ້ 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 ເອີ ເຊຊິຈົງ ໂອ້ ລຽກປຶ້ນເດີ ລຽກປຶ້ນຕໍ່ ລຽກປຶ້ນຕໍ່ເນາະ. Ov, nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws thiab ib tsoom FC txhua leej txhua tus na. Ntawm no kuv yog Khaub Nplej Yaj na. Tsis ntev tsis tau ntsib nej, tsis tau nrog nej tham. Hnub no kuv rov qab los nrog nej tham peb los. Cas tag kis no kuv xauj tsis zoo kiag tiag, kuv sawv ntxov pais yuav ib qho qhauv qaib, kuv pom tsheb sib tsoo mas txaus ntshai kawg lawm. Pom tus poj niam no kuv ntshai tshaj plaws. Kuv ntsia kuv yeej tsis nco qab hlub li na, cia li ntshai li ntshai xwb na yus na. Ces ceeb toom rau ib cov phooj ywg sawv daws thiab cov niam cov txiv cov kwv cov tij sawv daws, lub caij no caij ua liaj ua teb, sawv daws mus ua liaj ua teb los yuav tsum ua zoo saib, yuav tsum maj mam. Tseem thauj ib tug me nyuam me me thiab na, ces kuv pom ib tug poj niam pw kiag plaws kev tsheb ho, ib tug ces lawv ib tug txiv neej ces lawv muab puag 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 nram qab ke, ho tus me nyuam ces lawv muab nqa puag puag xwb ntiag. Ces kuv ntsia kuv yeej cia li, yus cia li ntshai li na. Yus ntshai tias ua cas yus txoj sia yus coj mus phoom lwj liam li no no ces yog qhov no yog qhov uas sawv daws caij ua liaj ua teb sawv daws maj maj, ces sawv daws tau txhob maj maj thiab ua zoo saib xyuas thiab nawb. Cov phooj ywg sawv daws ib tsoom niam cov txiv cov kwv cov tij, tsheb sib tsoo ntawm no nyob rau thoob Mas Mis na, nyob rau thoob Mas Mis, nyob ntawm Pab Roj. Kuv los tham peb los rau nej ib tsoom FC sawv daws thiab cov nkauj cov muam cov phauj yawg laus cov kwv cov tij cov niam cov txiv, cov noob xaum noob xais, cov FC sawv daws tag nrho na, ua tsi tsis hais nyob rau lub teb chaws twg los ib yam nkaus. Kev tso tsheb yuav tsum maj mam ua zoo saib zoo xyuas. Kuv los ntsib nej li no xwb, ua nej tsaug uas nej ho pab caum kuv thiab txhawb nqa kuv thiab, nyob zoo nej na.